realizar un circuito de alarmas en la aplicación Coco Drive. Para eso vamos a utilizar una batería, una resistencia de 220, un LED y un foco. Ahorita lo que vamos a realizar es nos vamos a ingresar a una fuente de alimentación que es la de aquí, y en esta nos vamos a ir a Components. En esto vamos a encontrar nuestra LDR Win lámpara, es la de aquí, nuestro material. Vamos a poner una batería de 9 voltios, una batería normal. Vamos a irnos a una resistencia igual que es la de aquí, y a esta resistencia le vamos a cambiar. Vamos a ponerle de 220 y de la de aquí le borramos. Teniendo esto, nos hace falta la luz LED y es la de aquí. Vamos a conectarla con la pata del foco. Para eso vamos a empezar a unir todas nuestras piezas. Este va unido con la resistencia. Este igual va unido con la patita negativa de la luz LED. Y este va unido con la patita positiva del foco. Entonces ahorita estamos viendo que el foco está apagado. El foco no tiene luz. Y a lo que vamos nosotros a moverle, la luz LED se va a prender. Y a lo que vamos a bajar, se va a apagar. Para ver cuántos voltios tiene lo que sube y baja de la luz, vamos a irnos a igual a la fuente de alimentación. Y aquí vamos a ver que dice Menters. En Menters vamos a utilizar un voltmeter. Lo que esto nos va a ayudar a ver el voltaje de los foquitos. Y para eso vamos a conectar la parte negativa de la luz LED y la parte positiva de la luz LED y la parte negativa de la luz LED. Entonces ahorita estamos viendo eso y vemos lo que sube va subiendo los voltios y lo que baja va bajando los voltios. Esa sería nuestra alarma para nuestra casa del futuro.